Le poème Kikawa est un poème qui est très politique, un des poèmes les plus politiques que j'ai pu écrire, qui dans la revue et dans l'ensemble du manuscrit Kabinda Chowa et Kabinda Landana. C'est un poème qui parle du rôle et de l'inefficacité du poète, parce que le Cabinda, qui aurait dû être indépendant en 1974, après le départ du Portugal et la révolution des œillets, a été occupé par l'Angola. Et jusqu'aujourd'hui, le Cabinda n'est toujours pas indépendant. Donc, ici, c'est le poème qui parle un peu de cette vision, mais aussi qui est de la lâcheté du poète. Parce que le poète qui a peur du froid, de la faim, de la violence, des armes, se cache derrière des mots et de la poésie. Kikawa. Tous les stratèges cabindais étaient là pour dresser le portrait d'un Cabinda libre. Le chef historique disserta sur l'éducation. La terre cabindaise esquissa un léger sourire. Le vieux lion du Fleck entraîna la discussion sur le multipartisme. La terre cabindaise remua son pagne. L'archevêque, dans son habit de lumière, évoqua de sa voix douce les valeurs chrétiennes. La terre cabindaise découvrit un sein lourd pour nourrir le petit dernier. La terre cabindaise représentait une femme muette qui savait lire au-delà des beaux discours. Ces hommes rêvaient tous de soirées à Tatalona. La terre cabindaise savait déceler l'œil malin qui rêvait des casinos de Sun City. La terre cabindaise, un peu triste, reconnut qu'ils iraient tous un jour à la soupe dans la torre ambiante de Luanda. La femme cabindaise demeura muette. À quoi bon parler à des hommes sans oreilles? Elle déposa l'enfant maigre sur le sol et sortit de la case sous le regard des hommes. Le dessin des hanches de la femme cabindaise rappela les hommes à leurs instincts. La chair rebelle de l'archevêque remua. L'archevêque planta son regard au large. La femme cabindaise se dirigea vers l'océan. Elle s'allongea sur la plage et s'offrit aux vagues. Océano vint la rejoindre. Ils firent l'amour offshore. Ils disparurent sous FPSO Passflow. 4 filles difformes naquirent de cette union. Perpétua la belle, Hortensia la prude, Zinnia la religieuse, Acacia la vicieuse. L'archevêque baisa le front des nouvelles venues. La terre cabindaise ouvrit ses bras. La terre cabindaise remit son pagne. Les esprits de Chowa se rendormirent. De ces 4 nouveaux ventres naquit une pluie de combattants. De l'ombre d'une calebasse s'éleva le murmure des Songos. Se battre pour la liberté sans savoir que faire de sa liberté est une lutte vaine.